Tonn tuile agus an tonn aife trá, an ní bheir tonn tuile duit bheir tonn aife do láimh. Ó thús aimsire, d'fhéach an duine le rian a láimhe d'fhágaint ina dhiaidh. An rud a chonaic sé agus a d'airigh sé fhéin a chur síos agus a bhuanú. Le himeacht aimsire is cruinne an cuntas, is léire an pictiúir. Pictiúr as Éirinn i n-allód, taoiseach á choisreacadh mar a chonaic Giraldus Cambrensis é, tuairisc shimplí ar shean-nós. Iarracht anso ar an stair féin a léiriú, an eachtra stairiúil mar a tharla. Scéal níos casta, pictiúr níos iomláine, Caisleán Inis Ceithleann fá léigear. Agus anois, Cath na Bóinne. Breis ealaíontacht ansin, ar ndóigh. Níos deireanaí fós, chímid an dá thaobh de scéal, bás Roibeárd Emmet agus uafás an phobail. An Bhanríon Victoria ag fágáil slán againn sa bhliain 1841. Rud nua arís sna pictiúirí seo, dearcadh an phobail ní á léiriú ach á mhúnlú. Ach tá an t-athrú mór tagtha cheana ar stair na bpeictiúirí agus ar pheictiúirí na staire. Seo cathair Chorcaí, 1845, an chéad ghrianghraf Éireannach dá shaghas a bhfuil fáil anois air, in Iarsmalann Kodak i Sasana atá sé. Tá gléas nua feasta ag an staraí, an ceamara. Seo cuntas an cheamara ar na Fíníní, an ceannaire idirnáisiúnta. Séamus Mac Stiofáin ina cheannaire ar Éirinn. Fíníní faoi ghlas ag Gallaibh, Donncha Ó Maolchatha. Eadbhard Ó Meadóig, Aonghas Ó Dochartaigh. Is minic fianaise staire sa ngrianghraf i ngan fhios d'fhear a dhéanta nó dhá ainneoin. Seo pictiúirí ó Chogadh na Talún. Bothán i dTír Chonaill sa mbliain 1890, léiriú suimiúil anseo ar Chonstáblacht Ríoga na hÉireann, fórsa síochána mar dhea ach le fírinne, fórsa míleata. Constáblaí agus saighdiúirí i gcomhairle chogaidh. Tosaítear ar an léigear. Taobh thiar den sceach chosanta tá an t-uisce bruite réidh lena shligean amach. Nach mór an spórt é. An reithe cogaidh dhá bheartú, sin é an buachaill a dhéanas an gnó. Rómhaith atá an gnó sin déanta aige. Bhí sin Éire i ndeireadh an naoú céad déag. An Éire chéanna inar chuir Dúghlas de hÍde, mac ministéara as Ros Comáin, Eoin Mac Néill, scoláire óg as Aontroim agus a gcomhluadar, Conradh na Gaeilge ar bun. Is ar an láthair seo, sa Grand Restaurant, uimhir 9 Sráid Íochtar Uí Chonaill, Bleá Cliath, sea tháinig anam in Éirinn. Cheithre bliana ina dhiaidh sin chuaigh iriseoir óg darb ainm Art Ó Gríofa síos amach go dtí an Afraic Theas, áit a raibh dá phoblacht óga ar imeall na himpireachta, agus Paul Kruger san airdeall ar an mbagairt a bhí ag brú thar teorainn isteach. Tar éis don nGríofach tamall a chaitheamh thíos ansin ag féachaint cúrsaí na tíre, d'fhill sé ar Bhleá Cliath. Bhí neart ábhar teagaisc aige i gcomhair an pháipéir nua. Níor fhan na Búirí le ionsaí, iad féin a bhuail an chéad bhuille. Ach cheana féin i gcroílár na himpireachta tá na sluaite ag cruinniú, músclann Britannia a misneach. Agus siúd anseo na Gordon Highlanders. Ina measc seo tá fear óg as Contae Aontroma, Jack White. Casfar arís orainn é. Tá na páipéir dá saighneáil is tá na fir ag goil anonn. Amuigh san Afraic Theas bhí na Sasanaigh ag déanamh cogadh ar an sean-nós, le marcluas eile, bíodh gur mhithid tábhacht na dtrinsí foghlamtha acu ó Colenso. Ach is acu a bhí bua na treise. Réabann na Sasanaigh rompu isteach i gKroonstad agus titeann na Búirí siar. Ach in Éirinn tá an Pax Britannica i réim go fóill. An bhanríon chéanna is a bhí cheana againn tamall roimh an nGorta Mór, agus ainneoin a ndúirt Art Ó Gríofa tá fáilte ag a lán roimpi. Scéal nua ón Afraic Theas. Sir George White as Whitehall in Aontroim, athair an Jack White úd a luamair agus a casfar arís go fóill orainn. Níl cosc anois leo. Ar aghaidh leo anois d'aon ruathar caidéimeach amháin thar Abhainn Vaal isteach, fórsaí Shasana i bhfearann ceart na mBúrach. Tá Éireannaigh i bpáirt leis an dá aicme, ar ndóigh, agus Éireannaigh eile fós ag freastal ar na mílte a thit ar pháirc an áir. Ach is léir feasta go bhfuil titim eile fós i ndán, gurb é deireadh a bheidh ar an gcúrsa turnamh an dá phoblacht Bhúrach. Chuaigh na himeachtaí seo i gcion go láidir ar dhaoine áithride in Éirinn, ar Maud Gonne agus iníní na hÉireann á múscailt aici. Ba tráth múscailte é ar chaon taobh. Tráth filíochta agus aislingí. Agus tóigeadh grianán mar ba dhual di go spéirbhean na haislinge. Amharclann Náisiúnta a tugadh ar an ngrianán sin agus aisteoirí ar lucht freastail na spéirmhná. Ach bhí daoine ann nár thuig an scéal i gceart. Bhí daoine áiride ar an tuairim nár spéirbhean ar bith í siúd. Agus cé gur bhrostaigh a cairde dílse chun a cosanta, Is baolach gurb éard a bhí i ndán di, leasmhóir. Ach thíos i gColáiste na Mumhan i mBéal Átha'n Ghaorthaidh agus i gcoláistí dá shamhail bhí daoine ag cur aithne ar aisling eile agus ar spéirbhean eile a raibh leabhar aici den nGaelainn agus beagáinín den mBéarla tríd. D'iarr Conradh na Gaeilge eagarthóir agus fuaireadar soiscéalaí. Do chraol an Piarsach a shoiscéal le héifeacht do léitheoirí an Chlaímh Solais agus ón mbliain 1908 amach do bhuachaillí Scoil Éanna. Ar feadh an ama so bhí seanchluiche na Pairliméide á imirt i Westminster ag an Irish Party, ach sa bhliain chéanna úd, 1908, chuaigh Sinn Féin ina gcoinne. Níor éirigh leo ach bhí tacaíocht acu. Ach tháinig borradh ní b'fhaide ar chlé ná Sinn Féin, tá an Chuntaois Markievicz ag obair ar son na mbocht. Sa bhliain 1909 nuair a chuir Séamus Ó Lorcáin eagar catha ar an Lucht Oibre, chabhraigh sí go díograiseach leis. Agus fé mar a mhúscail Maud Gonne na cailíní, chuir an Chuntaois Fianna Éireann ar bun chun buachaillí óga na cathrach a spreagadh. I gCaisleán Átha Cliath, áfach, tá fós mar a bhí leis na céadta bliain. Anso atá an neart, agus ar ndóigh an ceart. An ceart, spéirbhean eile fós, a haghaidh le fear ionaid an Rí, agus a cúl leis an bpobal. A cúl leis an bpobal, agus a haghaidh le fear ionaid an Rí. Tá fear ionaid an Rí, Lord Aberdeen, ag baint ceoil as an saol. Cá miste sin dó? Lá aoibhinn é agus seó na gcapall faoi lán tseoil. Samhradh sámh na himpireachta, a déarfá, ach an fear ionaid seo, tuigeann seisean gurb é an fómhar é. Fear tuisceanach é, tuigeann sé céard tá le theacht, tuigeann sé gur fearr deá-rith ná drochsheasamh. Le foilsiú an bhille seo sa mbliain 1912 tagann bláth agus toradh ar Chomhairle Aberdeen agus ar shaothar Sheáin Réamoinn. Bláth agus toradh, ach an ghaoth aduaidh bíonn sí cruaidh. Ní hionann toiliú an Rí agus toiliú a mhuintir dhílis. Bonar Law i mBéal Feirste, Carson agus Craig agus pobal dílis ag fáiltiú rompu. Dílseacht, is iomaí sin ciall leis an bhfocal agus is iomaí sin dóigh lena úsáid. Dílseacht Ultach agus oilteacht Shasanach á gcur faoi shéala ag abhcóide ábalta i nDeasás Bleá Cliath. Grá mo chroí na hUltaigh seo mar i ngan fhios dóibh féin siad a d'adhain an tine bheo. Craos tine é seo a alpfaidh roimis gan cónaí. Tá an tine sa bharrach, cé mhúchfaidh? Tá dílseacht agus dílseacht ann, is tá réabhlóid agus réabhlóid ann. B'í sin réabhlóid lucht pribhléide, ach seo réabhlóid na mbocht. Tá ina chogadh anois. Ar ndóigh mar a chímid anso tá cuid éigin den lucht oibre ar adhastar anró ages na fostóirí. Ach is iad na póilíní fórsa cosanta na bhfostóirí céanna, mar a chonaiceamair cheana in aimsir Chogadh na Talún, fórsa míleata i gceart atá iontu. Agus aithníonn siad cogadh nuair a chíonn siad chúthu é. Ach nuair a bhí deireadh leis an stailc do choinnigh na hoibrithe a n-eagar catha, tugadh freagra ar dhúshlán na bpóilíní nuair a bunaíodh an Citizen Army. Agus ba ghearr ina dhiaidh sin a bunaíodh Óglaigh na hÉireann. Ach níor thúisce bunaithe iad ná gur chuir an rialtas cosc le hairnéis chatha a thabhairt isteach sa tír. Dá labharfaidh an Rí, géillfear dó ar ndóigh. Nó an ngéillfear? Breá an sampla dílseachta é seo ag Óglaigh Uladh d'Óglaigh na hÉireann. Ar aon chuma, breá an sampla é. Is go Latharna agus uaidh sin go Beannchar agus go Domhnach Dí a tugadh na gunnaí faoi dheoidh ó Hamburg. Agus dáileadh go mear is go héifeachtach ar fuaid na cúigí iad. Báid ghunna ar an gcósta, árthaí údaráis na hImpireachta a chuireas cosc le ceannairc agus srian le dílseacht, ach sa chás so, sé dún an doiris i ndiaidh na foghlacha é. Tá na gunnaí scaipthe agus ní baol go ligfear aon mheirg orthu. Tá Óglaigh Uladh fé arm feasta, agus tagann na buíonta le chéile i nDroim Alais in Aontroim chun go mbronna Carson na mbratachaí orthu. De réir mar a théann ceist an Home Rule chun práinne, méadaíonn ar dhúthracht Aondachtóirí Uladh, agus is chun Carson a fhéachann siad, mar threoraí abhus agus mar abhcóide thall. Is geall le caithréim a chuairt ar Bhéal Feirste i dteannta Sir James Craig. Ar tí imeachta go Londain do chun troid i gcoinne an Bhille, deineann sé cigireacht ar chór otharchóistí Óglaigh Uladh. I gCathair Átha Cliath um an dtaca so, táthar ag déanamh scéil mhóir de chúrsaí tionscail is tráchtála, d'fheabhsú na dúthaí agus d'ealaíona na síochána i gcoitinne. Aberdeen agus a bhean i gceannas ar an ngnó fiúntach so, ar ndóigh, cúram a théann lena meon fiúntach, macánta, liobrálach. Ach ba mhór idir Aberdeen, fear ionaid an Rí, agus Birrell, fear ionaid an Rialtais, agus tá fórsaí dorcha go leor laistiar d'Aberdeen, agus fórsaí níos láidre agus níos diamhaire ná a thuigeann Aberdeen ná Birrell ag beartú ina gcoinne. Ach laethanta beaga roimhe sin bhí árthach bheag tar éis a dhul amach as Canáil Kiel, árthach a chuirfeadh casadh fós ar chinniúint na hÉireann, an Asgard a hainm. Sa Muir Thuaidh tugtar lasta luachmhar ar bord an Asgard ó árthach eile. I mbun na hoibre tá Erskine Childers is a bhean, Darrell Figgis agus Máire Spring Rice. Ansin siar leo go hÉirinn. Siar leo thar chósta dheisceart Shasana. Thar chuanta sámha samhraidh, siar thar loingeas an Home Fleet féin, siar faoi sheol go ngabhaid cuan agus calafort in oirthear Éireann faoi bhun Bhinn Éadair Mhic Éadaigh. Agus dála na seanscéal tá na Fianna rómpa ar an gcaladh. Tugtar an lasta i dtír gan mhoill. Tá turas an Asgard déanta agus scaoiltear chun siúil í, ach tá turas eile le déanamh agus práinn leis, an lasta a thabhairt isteach Bleá Cliath. Agus bíodh go raibh na saighdiúirí rómpa i gCluain Tairbh, thug na hÓglaigh na gunnaí slán. Ach dóirteadh fuil roim fhia. Na daoine sin a maraíodh cois Life, tugadh sochraid mhór dóibh, le dord ceoil mar ba dhual agus coimhdeacht óglach fé na gunnaí a gnóthaíodh an lá úd. Don ngnáthphobal iad súd a maraíodh, ach ní haon ghnáthshochraid í seo. Don chéad uair san aois seo tá na gnáthdhaoine agus na daoine neamhghnáthacha ar aon tsiúl. Tá cách leo anois leis an gCuntaois Markievicz, le comhaltaí neamhghnáthacha Chumann na mBan. Agus le deisceabail óga an Chuntaois, Fianna Éireann. Tá an lucht oibre ní hamháin faoi eagar catha anois ach faoi arm, agus Séamus Mór Ó Lorcáin á dtreorú. Do chlaochlaigh an saol ó inné, fórsaí na nua-ré chugainn agus an tsean-ré ag tréigint go mall. Claochló ar shaol na hÉireann agus ar an saol mór. Tá deireadh leis an seanré i Sasana, ach nach léir sin do na Sasanaigh féin go fóill. Tá fir stáit is fir throda ar aon fhocal faoin scéal. Ní bheidh sa gcogadh seo ach seal beag gearr. Mar sin, déanaigí bhur ndualgas, tagaigí isteach san arm, beidh sibh ar ais faoi Nollaig is beidh saoirse na náisiún bheaga slán. Saoirse na náisiún bheaga i gcéin is i gcóngar, ach ní go fóill é. Ach tar éis a bhfuil ráite acu, is maith a thuigfidh siad féin gur cogadh mór é seo agus gá le fórsaí móra chuige. Ní mór déanamh ar an earcaíocht agus teastaíonn sáirsint earcaíochta in Éirinn. Go Sheán Réamonn a tugadh an post sin. Fear ionraic, ach ro-iontaoibh aige as rialtas Shasana. Chliseadar siúd air thrí Home Rule a chur ar athló agus leis an bhfeachtas earcaíochta seo, bhriseadar ar fad é. B'é toradh na hoibre úd gur scoilteadh na hÓglaigh ó chéile. Cuma céard a déarfadh an Réamonnach, ba léir go Eoin Mhac Néill is dá chairde nach i bhflóntras a ghnóthófaí saoirse na hÉireann. Scoilteadh na hÓglaigh agus scaradh na compánaigh ó chéile, ach as an méid sin tháinig an tAontas nua, aontas i gcoinne rialtas Gall in Éirinn. Fear ionaid nua atá i gceannas ar an rialtas sin. Tá Aberdeen imithe ar ais agus fear socair sábháilte ceaptha mar chomharba dhó, Lord Wimborne. Iarracht truamhéileach ar ghradam idirnáisiúnta a thabhairt go na hÉireannaigh a chuaigh sa gcogadh, toscaireacht ón Irish Party i bPáras, Seosamh Ó Doibhlin, T.P. O'Connor is a leithéidí á gcur féin in iúl mar chinnirí ó Éirinn go chinnirí na Fraince. Turas nach deireadh aistir. Bhí Ó Donnabháin Rosa marbh, ach nuair a tugadh a chorp go Bleá Cliath, ba léir gur bheo fós don sprid a ghríosaigh é. Tá fíorchinnirí an náisiúin agus an gnáthphobal céim ar chéim le chéile. Tar éis requiem shollúnta san Ard-Eaglais, tugtar an corp go Halla na Cathrach lena mhóradh. Ba chalma an fear thú, a Dhiarmuid, is tréan a d'fhearais cath ar son cirt do chine agus ní dhéanfaidh Gaeil dearmad ort go brán na breithe. Tá ionad ar leith sa chomhluadar so ag baintreach is ag iníon Uí Dhonnabháin Rosa, tá Séamus Ó Conghaile agus cinnirí eile á gcuideacht. Gluaiseann an tsochraid ó Halla na Cathrach go Glas Naíon. Caointear an laoch mar is cuí le foireann píobairí fá cheannas fir óig as Gaeltacht Chorca Dhuibhne, Tomás Ághas. Na fir óga ag treorú an tseana-ghaiscígh don uaigh, fir óga a chruthóidh a ngaisce féin ar ball, fir mar Éamonn Ceannt. B'iad Ó Donnabháin Rosa is a chompánaigh a dhein an síolchur ach siad na fir óga so a bhainfidh an fómhar. Is thar a gceann san a labhrann Pádraig Mac Phiarais. Ach fhad is tá Gaeil ag comóradh a sinsearacht tá póstaeirí dá mbualadh ar balla. Tá an feachtas mór earcaíochta faoi lán tseoil. Tá na mílte ógánach meallta, tarraingthe, tiomáinte isteach sa gcogadh. Ba bheag a dtábhacht don Impireacht ach ba mhór an cháil ar Éirinn iad, is i rí na glóire nár mhór aon feall. An bhliain 1915, fuadar traenála faoi Óglaigh na hÉireann agus faoin Citizen Army. Máistir Ultach orthu seo anois, Jack White as Aontroim, é siúd a bhí leis na Gordon Highlanders san Afraic Theas. Táid ullamh don éirí amach a bhí á bheartú ag a gceannaire, Séamus Ó Conghaile. Ach bhí rún réabhlóide freisin ag Pádraig Mac Phiarais agus Comhairle Mhíleata Bhráithreachas na Poblachta. Seán Mac Diarmada. Éamonn Ceannt. Tomás Mac Donncha. Seosamh Pluincéad agus an sean-Fhínín Tomás Ó Cléire, tháinigeadar seo agus an Conghaileach 'un réitigh, aon réabhlóid amháin a bheadh ann agus cinneadh ar an lá. An t-ordú so gan choinne a tháinig ó Eoin Mac Néill ní droch-rún a spreag chuige é, ach chuir sé alltacht ar na cinnirí, míthreoir ar na hÓglaigh agus fán ar phlean na réabhlóide. Cheana féin bhí Ruairí Mac Easmainn tagtha i dtír i gCiarraí. Chuaigh na cinnirí i gcomhairle le chéile ar feadh na hoíche Dé Domhnaigh i Halla na Saoirse. Ar maidin cuireadh gairm ar na hÓglaigh. Maidin Luan Cásca. Lá saoire ag muintir Bhleá Cliath, gan tada ar a n-aigne acu ach turas go Fairyhouse, b'fhéidir, nó picnic i Machaire Scailp. Lá síochánta saoire, ach anois féin tá na hÓglaigh ag déanamh ar na hionaid atá ceaptha dhóibh. Ba ghearr go raibh na buíonta saighdiúirí ag teacht isteach sa chathair ó Churrach Chill Dara, mar de bharr an mhíthreoir a cuireadh ar na hÓglaigh Dé Domhnaigh, fágadh córas teileafóin na tíre gan briseadh. Bunaíonn na Sasanaigh dún agus longfort i gColáiste na Tríonóide. Is ón lárionad seo a déanfar deighilt idir na hionaid éagsúla atá ag fórsaí na Poblachta ar an dá thaobh den abhainn agus is uaidh freisin a déanfar timpeallú ar gach ionad acu ina dhiaidh san. Tá na Poblachtánaigh ag seasamh an fhóid go fóill, gach buíon díobh ina hionad féin, agus cuirtear gairm scoile amach go dtí muintir na cathrach chun brí agus cuspóir an tseasaimh sin a mhíniú dóibh agus chun a dtacaíocht a iarraidh chomh maith. Ach is gearr go dtosnófar ar an gcúnglú. Fé dheireadh na seachtaine bhí lár na cathrach ina brúscar ag bombardáil na Sasanach. D'fhonn deireadh a chur le léirscrios agus doirteadh fola, chinn an Piarsach ar ghéilleadh. Scríobhadh agus síníodh an t-ordú géillsine agus cuireadh cóipeanna amach ag na ceannfoirt eile mar a rabhadar. Ghéill an Piarsach féin go foirmiúil don oifigeach a bhí i gceannas ar fhórsaí Shasana. Ghabh na Sasanaigh seilbh ar dhúnárais na gluaiseachta. An Chuntaois Markievicz agus Mícheál Ó Mealláin gafa ag na saighdiúirí. Seo más ea deireadh na hÉirí Amach, fórsaí na réabhlóide idir chinnirí agus gnáth-Óglaigh á dtabhairt i mbraighdeanas. Tugtar ruathar faoi thithe cónaí na bPoblachtánach. Agus gabhtar an Cunta Pluincéad féin. Bailítear na príosúnaigh isteach ins na beairicí, ní amháin as Bleá Cliath ach as ceithre hairde na hÉireann. Is tá Eoin Mac Néill féin anois faoi ghlas ag Gallaibh. Fógraíonn Wimburne go bhfuil an dlí míleata i réim mar ó dheas nach raibh cheana. Nach uaigneach í an chathair seo a bhíodh lán de dhaoine, seilbh ag a namhaid uirthi agus a clann ar díbirt. Tá na créachta le leigheas, créachta fear agus créachta cathrach. De réir a chéile tagann muintir Bhleá Cliath ar ais ar na sráideanna chun tús a chur arís le díol is le ceannach, le déantús is le caitheamh, chun rotha a chur fén saol athuair. Tá fear ionaid an Rí ar shiúl, ach tá fórsaí an Rí i seilbh na cathrach anois má bhí riamh. Cathair bhriste Bleá Cliath. Cathair bhriste, cathair chiúin. Ach taobh thiar den ndreach chiúin chloíte sin tá an suaitheadh meoin agus an céasadh anama. Anois féin tá cúirt á chur ar na príosúnaigh, anois féin tá cinniúint na dtaoiseach á socarú. Is iomaí súil atá dírithe ar charcair Chill Mhaighneáin i dréim le freagra ar an gceist ná leomhfar a chur, Cad tá i ndán dóibh? Cad tá i ndán dóibh? Tá na saighdiúirí ag imeacht ón gcathair. Ní call dóibh fanúint mar tá a ndualgas déanta acu agus síocháin an Rí i réim athuair. Tá comhlíonta. Ní fuacht go hearrach ach maireann an fuacht seo go samhradh. Fuar an chríoch seo ar eachtra lasánta laochais a thosaigh i gCongó na Beilge is i Putumayo ó dheas. Críonann an bhliain, an fómhar is an geimhreadh géar. Tá Éireannaigh fós faoi airm ach is i gcéin óna ndúchas atá siad. Agus clanna Gael thar sáile, tá siadsan freisin tarraingthe isteach sa gcogadh seo nach mbaineann ar aon chor leo. Go leor acu seo, sé an chéad amharc ar Éirinn acu é, ach níl ann ach sos ar an mbealach soir go láthair an chatha dhóibh. Soir leo ó na dtrinsí agus Ard-Easpag Ard Macha, an Cairdinéal Ó Mullóg, ag cur slán agus beannacht leo. Ab in é an focal deiridh ráite, Clanna Gael ar buanaíocht ag an tsean-námhaid. An lasair a shadhnadh anuraidh faoi Cháisc, bhfuil sí múchta ar fad? Má tá, seo é lagtrá an náisiúin. Ach gaoth aniar chugainn, gaoth an dóchais. Níor mhúch lasair na Cásca fós. Tá an ghríosach beo fén luaithrigh. Ach tá Mac Aonghusa fé ghlas i gCallaibh go fóill agus i bpríosúin is i gcampaí géibhinn Shasana tá na mílte eile Gael fé ghlas. Tá an scéal ag leathadh, áfach, go bhfuil tráth na fuascailte ar láimh agus nách fada go mbí na fir ag tíocht abhaile, ach an fáilte a bheidh rómpa, nó doicheall nó patuaire. Is gearr go nochtfar aigne an phobail. Aigne an phobail, tá sí glan soiléir. Ní patuaire ná doicheall atá roimh na fir ar a dtíocht ar ais dóibh ach pobal ag fáiltiú roimh a laochra féin gan scáth den eagla. Bhí an lag trá ann ach seo casadh na taoide. Tá an pobal ullamh, níl uathub feasta ach treoir. Nuair a scaoileadh an Chuntaois Markievicz is uirthi a díríodh dúthracht uile an phobail, duine í a raibh a hainm in airde ina measc ó thús ghluaiseacht an lucht saothair agus ar aghaidh thríd an Éirí Amach. Seo í ar ais acu, comrádaí dílis na laoch a d'imir a n-anam. Sé do bheatha, a bhean ba léanmhar, b'é ár gcreach thú bheith i ngéibheann, Do dhúthaigh bhreá i seilbh mBéarlach 's tú díolta leis na Gallaibh. Óró sé do bheatha abhaile, Óró sé do bheatha abhaile, Óró sé do bheatha abhaile anois le teacht an tsamhraidh. Tá Gráinne Mhaol ag tíocht thar sáile is Fianna Fáil ina mbuíonta garda, Gaeil iad féin is ní Gaill ná Spáinnigh, cuirfidh siad ruaig ar Ghallaibh. Óró sé do bheatha abhaile, Óró sé do bheatha abhaile, Óró sé do bheatha abhaile anois le teacht an tsamhraidh. Tá an samhradh ar fáil, sinn féin a thug leo é is cé bhainfidh díobh é? In oirthear Cláir tá an lá arís leo, leis an bPluincéadach, le hArt Ó Gríofa agus leis an iarrthóir óg a rug an chraobh leis, Éamon de Valera. Tá crann na saoirse ag bláthú is tá na préamha i bhfad i dtalamh. Teagasc Tone, Sean-Tiomna na Muiríochta, rinneadh soiscéal nua do chun glúnta seo na saoirse. Cuireann an ghlúin óg cloch le carn an laoigh ach is rún dóibh leacht eile a thógaint ina chuimhne ná leagfar lena ré. Dá dtuigfeadh sé sa saol nach mbeadh orainn aon rí ach sinne bheith trína chéile, bheadh mo shleo le mo thaobh is mo chlaimh liom síos a ruagairt na nGall as Éirinn. Ach bhí a mhalairt de chuspóir ag daoine eile agus a mhalairt de phlean. Is mór idir an comhthionól oirirc so agus an cruinniú úd i mBaile Buadáin. Anso tá maithe agus móruaisle na tíre, aondachtóirí ar nós Mahaffy agus Lord Midleton, náisiúntóirí ar nós Sheáin Réamonn, agus beagán daoine neamhspleácha lena gcois, leithéidí Sir Horace Plunkett, A.E. agus Erskine Childers. Ach in éamais teachtaí Shinn Féin ba fánach a bheith ag súil go mbeadh toradh ar bith ar an gcomhdháil. Ní tháinig as ach folúntas focal. Ach is ionann sin féin atá aigne an phobail ag iompó. Is maith a thuigeas an rialtas an méid sin. Féachann siad leis an sruth a chosc i gCill Chainnigh thrí chló-inneall an Kilkenny People a ghabháil go láimh láidir agus le taca cosanta a thabhairt go na Réamonnaigh. Ní leor an méid sin, áfach, le muintir Chill Chainnigh a chur dá dtreo. Bailíonn siad ina slóite chun cruinnithe Sinn Féin agus éistíonn siad go fonnmhar le Éamon de Valera agus é ag labhairt ar son an iarrthóra, Liam T. Mac Cosgair. Tá an ghlúin óg agus na seanfhondúirí ar aon fhocal. Tá an togha déanta, céim eile chun cinn ag Sinn Féin. Ach tig scéala chucu fé Ghael a bhí arís fé ghlas i Gallaibh, an fionlaoch Tomás Ághas. Bhí gean ag cách ar an óglach so na Gaeilge agus an cheoil, ach an mhuintir a tháinig ina slóite ar a shochraid, níorbh é a bhás amháin ba chás leo ach tosca agus údar an bháis sin. Lorcán Ó Néill, Ard-Mhaor Bhaile Átha Cliath, ag tabhairt ómóis mhuintir na príomhchathrach don laoch a tháinig chúthu ó Chorca Dhuibhne aniar. Agus na píobairí san a thug coimhdeacht chaointe dá bhliain ó shin do Dhiarmuid Ó Donnabháin Rosa, gabhaid caoineadh anois dá máistir is dá dtaoiseach féin, Tomás Ághas. Fé mar a théann cuairt an Chróinéara ar aghaidh, sea is léire do dhaoine cén íde a bhí á thabhairt do phríosúnaigh pholaitíochta. Méadaíonn ar imní an phobail agus ar a bhfeirg. Chuig seo, más ea, mairtíreach á thabhairt don chill. Ní gan údar atá an pobal ag seasamh cois a fhuath, óir ba dhuine den bpobal é féin, fear tíre a tógadh le dúchas a chine agus a lean an dúchas san sa treo ba léir do. Saighdiúir ab ea é nár tugadh díol saighdiúra dó ach díol coirpigh. Agóid ina choinne sin ab ea a bhás. B'é an chéad oidhre ar mhairtírigh na Cásca é agus an fear tosaigh orthu súd ná géillfeadh gur díol coirpigh ba dhual do shaighdiúirí na hÉireann. Níl a thuilleadh le rá. Caint na n-urchar sin an t-aon chaint amháin is cóir a dhéanamh as cionn uaigh de chuid na bhFiann. Nuair a bhí na gnáis adhlactha curtha i gcrích, bhailigh na hÓglaigh ina mílte in aon mhórpharáid amháin, an pharáid ba mhó riamh acu, síos go Smithfield, áit ar sheasadar ag éisteacht le hóráidí ós na cinnirí. Ba é Comhdháil Náisiúnta Shinn Féin i nDeireadh Fómhair na bliana 1917 an tionól polaitíochta ba tábhachtaí dár tugadh le chéile in Éirinn le fada an lá. Tháinig na céadta ionadaí as gach cearn sa tír ann agus ba léir dóibh féin agus don phobal i gcoitinne go raibh scóip nua faoin ngluaiseacht agus téagar nua inti dá réir. Anseo gan aon agó tá Oireachtas na Muirtheachta Náisiúnta agus is ón Oireachtas seo a labhras glór an náisiúin le soiléire nach múchfar agus le neart nach leagfar go fóill. Pearsantacht gluaiseachta is ann í agus pearsantacht na ndaoine atá i bpáirt léi, na fir seo a tháinig as na ceithre hairde agus atá ag cur aithne ar a chéile anois, is uathu sin a thiocfas a mbeidh le ríomh ins na blianta atá rompu. Tá múnla dhá cheapadh agus lucht a mhúnlaithe ann. Seo daonlathas Éireann ag teacht in inmhe. Aithníonn na Teachtaí go bhfuil seal freagrachta rompu, gur fúthu a bheas cinniúint an náisiúin. Cuireann siad an ceannairí a thoghadh as a measc féin agus ár ndóigh tá tábhacht ar leith le toghadh Uachtarán na heagraíochta. Sé an duine a thoghas siad, an fear a thogh muintir Oirthear Chláir mar Theachta dhóibh féin, Éamon de Valera, a bheas mar Ard-Chinnire feasta orthu le toiliú Teachtaí na tíre. Ag seo más ea, an neart as a gcur le chéile, an neart a bhfuil síol an nirt ann agus a sheasas in éadan neart na himpireachta. Mí na Samhna i gcathair Luimnigh, mairtírigh Mhanchúin á gcomóradh. Ní cuimhneachán folamh é seo ach beo-léiriú ar oideas na réabhlóide. Tá pobal na réabhlóide ann ina slóite mar aon leis na hÓglaigh agus Cumann na mBan. Agus ainneoin toirmeasc an rialtais tá na hÓglaigh ag siúl fé éide. Agus an bhliain ag teacht chun deiridh, tá Éireannaigh fós ag troid ar fhód coigríche. In Ard Mhacha Theas tá Sinn Féin ag gléasadh arís chun comhrac toghcháin agus gabháil chun coimhlinte leis an bpáirtí pairliméide. Tá cinnirí na gluaiseachta ann, Darrell Figgis ina measc. Chun feachtas Sinn Féin a thionscnamh, tá Labhrás Ginnell i mbun labhartha. Duine é a bhfuil gean ag a lán air, ní hamháin i measc na bhfear óg seo, ach i measc na seanfhondúirí chomh maith. Óir ní hamháin go bhfuil sé ina ard-oifigeach ar Sinn Féin le blianta fada, ach gur fear é a chruthaigh i Westminster go raibh sé ní b'oilte ar chluiche na pairliméide ná an páirtí pairliméide féin. Duine eile atá ag gríosadh Gael le fada, duine eile a bhfuil gean ag cách uirthi, an Chuntaois Markievicz. Labhrann Uachtarán Sinn Féin leis an bpobal thar ceann na gluaiseachta go léir. Teagasc ghlún na réabhlóide á chraoladh i seana-chúige na réabhlóide. Tá a gcuid féin ráite ag Sinn Féin, bheir siad deis labhartha anois dos na parlaimintéirí. Tá an Donníleach, iarrthóir an pháirtí ag teacht chun na vótóirí. Óglach náisiúnta ar an sean-nós fé éide, treoraí oiriúnach ar lucht cosanta agus tacaíochta an náisiúnachais shean-nósmhair seo nár ghéill fós don nua-ré. Seosamh Ó Doibhlin ann chun cuidiú leis an iarrthóir. Seo cairtchéim bhua ag lucht tacaíochta an pháirtí. Ach an chéad uair eile a bheidh trácht ar Ard Mhacha, beidh a mhalairt de scéal ann. Tá tábhacht ollmhór le cruinniú seo na nEaspag faoi phreasáil na nÉireannach agus leis an scéal a phlé teigheann teachtaí chuca ó Sinn Féin. Socraíonn na hEaspaig ar chur i gcoinne na preasála faoi riar ag an gCairdinéal Ó Mealóg. Stailc ghinearálta mar chomhartha ag cách in aghaidh na preasála. Sinn Féin i dtús cadhnaíochta ar an obair seo, ar ndú. Déantar ceannáras náisiúnta dá gcuid oifigí. Ach ní nach ionadh tá na ceardchumainn ag obair i gcomhar leo. Bíonn an lucht oibre go maith chun tosaigh ins na cruinnithe móra agóide a tionóltar i mBleá Cliath agus i gcathrachaí eile na tíre. Ag na cruinnithe seo, ag geataí na séipéal agus i mbaill eile comhluadair, glacann na céadta míle de mhuintir na hÉireann geall sollúnta go seasfaidh siad go daingean in éadan na preasála. Dearbhú lámh agus focal, dearbhú soiléir ar aontas an phobail. Caithfid fir Éireann uile, ó aicme go haon duine, i dtír bhreic na mbincheann slim, gleic ina dtimpeall nó titim. Mheasfá go mba leor an nod seo don eolach thall. Ach is ro-léir nach leor. Is ro-léir céard tá in aigne ag Rialtas Shasana agus an post seo á thabhairt go shaighdiúir gairmiúil. Fhad is tá an troid mhór i gcoinne na preasála ag goil ar aghaidh ar fud na tíre, tá fo-choimhlint tábhachtach eile ar bun in Ultaidh. Seosamh Ó Doibhlin i mbun tacaíochta do na pairlimintéirí anseo arís ach níor éirigh leis mar a d'éirigh in Ard Macha. Tá fear a dhiongbhála i mbun graithí Sinn Féin i gCabhán, sagart óg as Sligeach, an tAthair Micheál Ó Flannagáin. Ach sara. bhíonn deis ag an náisiúntacht úr í féin a chruthú san olltoghchán, tagann néal dubh uirthi thar tír isteach. Tá teannta agus rótheannta, dingthe agus ródhingthe ar shon na saoirse, tá na cinnirí fé ghlas, ach cheana féin tá cor nua ag teacht ar an saol mór a chinnteoidh go scaoilfear iad i dtráth chun barrchéim na troda. Tá Sinn Féin ar ais in Ard Mhacha Theas agus iarrthóir nua acu, Micheál Ó Coileáin. An toghchán mór seo, sé an chéad léiriú poiblí é ar dhaonlathas nua Éireann. Seo faill an phobail lena chur in iúl cad ab áil leo fhéin d'Éirinn, lena shocrú cé mar a bheas feasta acu fhéin agus ag a gclann. Fúthub atá sé. Gach duine d'uilmhíle bhán na gcréacht, Cuirfidh na triúr fhear láidir éacht, Do milleadh le dlí is do chrách le claon, Cuirfid gan mhoill an báire séin.